Lubi bratřa a sotry, w tutej najswjećišej nocy je naš Knjez Jězus Chrystus přešoł ze smjerće do žiwjenja. Tohodla po wšěm swěće křesćenjo stražuja a so modla. Słyša Bože słowo, swjeća jutrowne potajnosće. Zjednoćamy so z nimi we wěrje, zo je naš Knjez Jězus Chrystus přemóhł tež našu smjerć, zo smy přez njeho tež my w Bohu žiwi, zo je jeho zrowastanjenje tež naše zrowastanjenje. Modlmy so. Wšehomócny wěčny Božo, w twojim Synu je so wšitkim wěriwym swětło twojeje krasnosće zabłěšćiło. Požohnuj tutón nowy woheń a rozpłomjeń w nas tajku žadosć za tobu, kiž sy wěčne swětło, zo bychmy z čistej wutrobu do wěčneje jutrownički dóšli. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Hłowne znamjenja na jutrownej swěčce so nětko hišće raz wopisaja. Chrystus wčera a dźensa, alfa a omega. Jeho su časy a wěčnosć, jemu chwała a sława wěki na wěki. Amen. Do swěčki daja so přihotowane rany. Kóžda rana steji za jednu z Jezusowych ranow: ruce, noze, hłowa, wutroba. Chrystusowe sławne swětło jutrowne zaćerje wšitku ćmu z našeje srjedźizny. Nětko so swěčka z wohenja zaswěći. Ćiše so procesion do cyrkwje nastupi. swěčki, so wotewza wot swěčki. Prěni ministrant. Lumen Christi. Lumen Christi. Wyskakajće syły njebjeskich jandźelow, wyskakajće potajnosće Bóhojske a k dobremu tak mócneho krala njech zaklinča truba spomožnosće. Raduj so, zemja, mócne prujće wobswěćeja, sy wobjasnjena z byšćom krala wěčnosće. Lej, kak je wšudźe so minyła z twojeje srjedźizny wša strašna ćemnota. Raduj so, Maći Cyrkej, wokrasnjena z byšćom tajkeho swětła a z mócnym hłosom ludu, njech zawyska tónle Boži dom. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe je hódne a sprawne, njewidźomneho Boha, Wótca wšehomócneho, a z jeho jednorodźeneho Syna, našeho Knjeza Jezusa Chrystusa, ze wšej nutonosćow hłowy a wutroby a ze zwukami hłosa chwalić. Chrystus je za nas wěčnemu wótcej Adamowy dołh wupłaćił a dłužny list stareho hrěcha ze swojej swjatej kreju wumazał. Dźensdźě swjećimy swjaty dźeń jutrow, hdyž bu wone prawe jehnjo zarězane, kotrehož krej wudwěrna křesćanow poswjećuje. Tole je ta nóc, w kotrejž sy něhdy našich wótcow, z Egypta wuwjedźenych izraelskich synow, suchich přez Čerwjene morjo přewjedł. Tole je ta nóc, w kotrejž je swět stołpa ćmu z hrěcha wotenało. To je ta nóc, kotraž dźens po cyłym swěće tych, kotřiž do Chrysta wěrja, wot njepočinkow swěta a ćěmnosće hrěcha wotdźěluje, Božu miłosć wróća a k zhromadźenstwu swjatych jich towarši. Tole je ta nóc, w kotrejž je Chrystus puta smjerće rozłamał a jako dobyćer z podzemja wustupił. O, kak spodźiwna je nad nami, Božo, twoja smilnosć, o, njedótnita něžnosć lubosće! Zo by njewolnika wukupił, sy wótře Syna podał. O zawěrno, trěbny bě Adamowy hrěch, zo by jón Chrystus ze smjerću wutrěł. O zbóžna wina, zo sy sej tajkeho wumóžnika zasłužiła. Tuta poswjećena nóc potajkim zaćěri njeskutki, wotmyje winy, wróći hrěšnikam njewinosć a zrudnym wjeselo. O zawěrno zbóžna nóc, w kotrejž so njebjesa wjazaja ze zemju a čłowjek z Bohom. Tuž přijmi, swjaty Wótče, tej žohnowanej nocy našu wječornu chwalbu. Přijmi jako dar tule swěcu, zhotowjenu z dźěła pčołkow, či ju swjata cyrkej podała přez ruce swojich słužownikow. Tuž će prosymy, Knježe, njech ta swěca k česći twojeho mjena poswjećena ćmu tuteje nocy zaćěri a njepřestajnje swěći. Přijmi ju jako luboznu wóń a přidruž je k njebjeskim swětłam. A jeje jasny płomjo njech jutnicu wuhlada. Ta jutnica ju wuhlada, kotraž njeznaje zachoda, twój Syn, naš Knjez Jězus Chrystus, kotryž je z mortwych stanywši so čłowjestwu překrasnjenu zjewił a je z tobu žiwy a kraluje wěki na wěki. Amen. Božo, nam swětło sy, wjedźeš nas ze ćmy nocy do noweho dnja. Ty sama radosć sy, w tebi zbožowny, tón, kiž će póznawa. Złemu a ćmje wobaraš, daj, zo ći słužili my. Moc sy nam dobremu daš, lubosće woheń ty sy a swětło žiwjenja. Tak kaž nam słónco dźeń po nocy přinjese, kaž so wone po dešću před srjeńčo posmělknje a ni šěre mróčele je dźeržeć njemóža. Kóžde ranje znowa zyska dźa. Božo, nam swětło sy, wjedźeš nas ze ćmy nocy do noweho dnja. Ty sama radosć sy, w tebi zbožowny, tón, kiž će póznawa. Zwemu a ćmě wobahaš, daj so ći słužili my. Mocy nam dobremu daš, lubosće woheń ty sy a swětło žiwjenja. Kaž we stwě lampa swětło da a ćopłotu, pruhi swěcow awta kurja hłušu přetorhnu, tak kaž škrička šwable swěčku krasnje rozpłomja. A tak ćmu tak wšudźe rozswětla. Božo, nam swětło sy, wjedźeš nas ze ćmy. Čitanje z knihi Genesis. Na spočatku stwori Bóh njebjo a zemju. A Bóh rjekny: Sčińmy čłowjeka po swojim wobrazu, nam podobneho. Knježić maja woni nad rybami morja a nad ptakami njebja, nad skotom a wšej dźiwinu a nade wšej łaćinu, kiž pod zemju łazy. A Bóh stwori čłowjeka po swojim wobrazu, po wobrazu Božim stwori wón jeho. Jako muskeho a žónskeho jeho wón stwori. A Bóh jeju požohnowa. A Bóh jimaj rjekny: Budźtaj płódnaj a množtaj so, a napjelnjejtaj zemju a podćišnitaj sej ju. Knježitaj nad rybami morja a nad ptakami njebja a nade wšej zwěrinu, kotrež so na zemi hiba. A Bóh rjekny: Hlejtaj, dawam wamaj wšu semjenjate, so zela na zemi, wšě štomy, kotrež płody njesu. To budź waju cyroba. A wšu druhu zeleninu dawam za jědź wšej zwěrinje, wšěm ptakam w podnjebju a wšej łaćinje na zemi, kiž ma dych. A tak so sta. A Bóh widźeše wšitko, štož bě stworił, a to bě jara dobre. A bu wječor a ranje, šěsty dźeń. Słyšeli smy słowo Bože. Pošli swojeho Ducha a wobnowiš wobličo zemje. Pošli swojeho Ducha a wobnowiš wobličo zemje. Njezachwal, moja duša, Knježe mój Božo, jara sy nadobny. Woblečeny sy z krasu a mocu. Ze swětom so wodźěwaš kaž z płašćom. Pošli swojeho Ducha a wobnowiš wobličo zemje. Zemju sy zadnił na jeje zakładach, zo so nihdy na nihdy njezatrjase. Z oceanom sy ju přikrył kaž z płašćom. Na horach stejachu wody. Pošli swojeho Ducha a wobnowiš wobličo zemje. Žórła točiš do rěčkow, kotrež mjez horami běža. Njebjeska ptačina nad nimi hnězdźi a na hałzach spěwa. Pošli swojeho Ducha a wobnowiš wobličo zemje. Modlmy so. Wšehomócny wěčny Božo, wšo, štož Ty činiš, je wulkotne. Wulkotna je Twoja stwórba. Wjetši wšak je skutk Twojeho wumóženja, kotrež sy nam darił přez smjerć jutrowneho jehnjeća, Twojeho Syna Jezusa Chrystusa, kiž je z Tobu žiwy a kraluje wo wěki na wěki. Čitanje z knihi Exodus. We wonych dnjach praji Jahwe Mojzesej: Čehodla ke mni rjejiš? Poruč Israelitam so pozběhnyć. Ty pak zběhń swój kij a wupřestrěj swoju ruku na morjo a rozdźěl je. Israelića maja přez morjo hić móc po suchej zemi. Ja pak wutrobnu faraona zatwjerdu, zo budźe jich přesćěhać. Potom wokrasnju so na faraonje a na wšěm jeho wójsku, na jeho wozach a jězdnych. Egyptowčenjo maja nazhonić, zo sym ja Jahwe, hdyž so wokrasnju na faraonje, na jeho wozach a jězdnych. Potom změni Bóh jandźel, kotryž ćehnješe před israelskim wójskom, swoje městno a stupi so na nimi. Tež mróčelowy stołp před nimi změni swoje městno a stupi so za nimi, zo steješe mjez egyptowskim wójskom a israelskim lěhwom. Mróčel wosta ćmowa a nóc so miny, bjez toho, zo bychu so wobě wójscy w nocy zbližić móhłoj. Nětko wupřestrě Mojzes swoju ruku na morjo. Jahwe da cyłu nóc morjej so cofać před sylnym wuchodnym wětrikom a wusuši morjo. Wody so rozdźělichu a Israelića ćehnjechu po suchim kraju přez morjo, mjeztym zo wody naprawo a nalěwo kaž murja stejachu. Egyptowčenjo pak jich přesćěhachu a wšitke faraonowe konje, jeho wozy a jězdni ćehnjechu za nimi dosrjedź morja. W času rańšeje straže hladaše Jahwe we wohnjowym a mróčelowym stołpje na wójsko Egyptowčanow a zamuči wójsko Egyptowčanow. Wón haćeše koła jich wozow, zo móžachu jeno pomału doprědka. Tu wołachu Egyptowčenjo: Ćěkajmy před Israelitami, přetož Jahwe wojuje za nich přećiwo Egyptowčanam. Nětko rjekny Jahwe Mojzesej: Wupřestrěj swoju ruku nad morjo, zo linu so wody na Egyptowčanow, na jich wozy a jězdnych. Mojzes wupřestrě swoju ruku nad morjo a wody lijachu so při switanju na swoje stare městno, mjeztym zo Egyptowčenjo napřećo ćěkachu. Tak straše Jahwe Egyptowčanow dosrjedź morja. Wody běžachu wróćo a pokrychu jězdnych wšeho faraonoweho wójska, kotřiž běchu za nimi do morja ćahnyli. Ani jenički z nich njewosta žiwy. Israelića pak su po suchej zemi přez morjo ćahnyli, mjeztym zo wody kaž murja naprawo a nalěwo stejachu. Tak wuchowa Jahwe na wonym dnju Israelitow z mocy Egyptowčanow. Israelića widźachu Egyptowčanow na mrjozy morja mortwych ležo. Jako Israelića tutón wulki dźiw widźachu, kotryž bě Jahwe na Egyptowčanow skutkował, boješe so lud Jahwe a dowěrješe Jahwe a Mojzesej, jeho wotročkej. Tehdy spěwaše Mojzes z Israelitami tutón spěw na česć Jahwe a woni přijachu: Spěwajmy Knjezej, přetož je wulkotny, konje a jězdnych ćisny wón do morja. Słyšeli smy słowo Bože. Tebje budu chwalić na wěki, mój Knježe a mój Božo. Tebje budu chwalić na wěki, mój Knježe a mój Božo. Spěwajmy Knjezej, přetož je wulkotny. Konje a jězdnych ćisny wón do morja. Moja sylnosć a pěseń je Jahwe, wón je mje wumóžił. Tebje budu chwalić na wěki, mój Knježe a mój Božo. Faraonowe wozy a jeho wójsko ćisny do morja. Jeho najlěpši wojownicy zhuběchu so w Čerwjenym morju. Zmohi jich pokrychu. Woni jědźechu do hłubiny kaž kamjeń. Tebje budu chwalić na wěki, mój Knježe a mój Božo. Twoja prawica, Knježe, wokrjasnja so z mocu. Twoja prawica, Jahwe, rozměće njepřećela. Wodźił sy ze swojej lubosću lud, kotryž sy wumóžił. Ze swojej mocu sy jom přewodźał k swojemu swjatemu bydlenju. Tebje budu chwalić na wěki, mój Knježe a mój Božo. Modlmy so. Božo, twoje starodawne dźiwy su zas a za nas dale žiwe. Štož je twoja mócna ruka něhdy Izraelitam činiła, je wobraz za to, štož nětko z nami činiš. Swój wuzwoleny lud sy z wotročstwa wumóžił. Wuswobodź z wotroctwa hrěcha wšón swět a zdokonjej na nas swoje slubjenja, kotrež sy dał Abrahamej a jeho potomnikam přez Chrystusa, našeho Knjeza. Čitanje z knihi Baruch. Israelo, posłuchaj na přikaznje žiwjenja, nakłoń wucho, zo bys spóznał mudrosć. Čehodla, Israelo, čehodla starješ w njepřećelskim kraju na cuzej zemi? Nječistuješ so z mortwymi, přiličeny sy k tym, kotřiž du do podzemja. Wopušćił sy žórło mudrosće. Hdy by to chodźił po šćesće Božej, by hišće doma w pokoju a na wěki bydlił. Nawukni nětko, hdźe je mudrosć, hdźe je sylnosć a rozum a zdobom spóznaće. Hdźe dołhe zbožowne žiwjenje, hdźe pokoj a swětło za woči. Štó je mudrosće městno hdy našoł? Štó je k jeje pokładam so dobył? Jenož wšeho wědomy znaje ju, w swojej mudrosći je ju našoł. Tón, kiž je přihotował zemju na wěčny čas, napjelnił ju ze štyrinohatymi zwěrjatami. Kiž je swětło wupósłał, zo wone běži, kiž jeho zawoła a wono posłucha třepotajo. Hwězdy so radostnje zaswěćichu na swojich stražnicach. Zawoła je a wone wotmołwichu: Tu smy. Tajki je naš Bóh, nichtó so jemu njeruna. Puć je mudrosći namakał a dał je jón swojemu wotročkej Jakubej a swojemu lubuškej Israelej. Potom so wona zjewi na zemi a mjezy ludźimi je přebywała. Tuta mudrosć je kniha přikaznji Božich a trajace prawo na wěki. Wšitcy, kotřiž so jeje dźerža, nadeńdu žiwjenje, kotřiž so ju wopušća a wumru. Nawróć so, Jakubje, a dźerž so jeje, chodź w błyšću jeje swětła. Njedawaj sławy, kotraž je twoja sława, druhemu ani druhemu narodej, štož je k twojemu zbožu. Zbožowni smy my, Israelića, zo mamy to, štož so Bohu spodoba. Słyšeli smy słowo Bože. Knježe ma słowa wěčneho žiwjenja. Knježe ma słowa wěčneho žiwjenja. Zakoń Knjezowy je dospołny, wokřiwja dušu. Swědčenje Knjezowe je spušćomne, wuči njewědomych. Knježe ma słowa wěčneho žiwjenja. Přikaznje Bože su prawe, wjesela wutrobu. Wukazy Knjezowe su čiste, jasnja woči. Knježe ma słowa wěčneho žiwjenja. Wulkohotniše su hdyžli złoto, dyžli wjele čisteho złota. Słódźe dyžli měd a kapacy płast. Twój słužownik ma so směrił po nich. Je wobkedźbuje, dóstanje wulku mzdu. Knježe ma słowa wěčneho žiwjenja. Modlmy so. Božo, wołaš do swojeje cyrkwje stajnje nowych ludźi. Škitaj wšitkich, kotřiž wumywaš z wodu křćeńcy, zo bychu ći přec swěrni wostali. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Chwała Bohu we wyšinach. Modlmy so. Božo, ty sy tule swjatu nóc z błyšćom swojeho zmortwychstanjenja rozswětlił. Zachowaj swojej cyrkwi ducha Dźěćatstwa Božeho, zo bychmy na ćěle a duši wobnowjeni tebi z čistej dušu słužili. Wo to prosymy přez našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa, kiž je z tobu a Duchom Swjatym žiwy a kraluje Bóh wěki na wěki. Čitanje z lista swjateho apoštoła Pawoła Romjanam. Bratřa a sotry, njewěsće, zo smy my wšitcy, kotřiž smy na Chrystusa Jezusa wukřćeni, na jeho smjerć wukřćeni? Z nim smy byli pohrjebani přez křćeńcu na smjerć, zo bychmy tak, kaž bu Chrystus přez sławu Wótca z mortwych zbudźeny, tež my nowe žiwjenje wjedli. Přetož jeli smy z nim do podobnosće jeho smjerće zjednoćeni, budźe tež ze zrowastanjenjom tak. Wšako wěmy, zo je naš stary čłowjek z nim skřižowany, zo by so hrěšne ćěło zničiło a my hrěchej dlěje njesłužili. Štóž je wumrěł, je so hrěch zlekł. Jeli pak smy z Chrystusom wumrěli, budźemy tež, to wěrimy, z nim žiwi. Wěrimy, zo Chrystus z mortwych stanywši hižo njewumrě. Smjerć dale nad nim njeknježi. Wuměrajo wumrě wón jenož jedyn króć za hrěch, a žiwy je wón Bohu žiwy. Tak mějće tež wy za to, zo sće hrěchej wotemrěli, žiwi pak Bohu w Chrystu Jezusu. Słyšeli smy słowo Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Dźakujće so Knjezej, wón je dobry, wěčnje traje jeho miłosć. Aleluja, aleluja. Knjez budź z wami. Słowa swjateho sćenja po Marku. Hdyž bě so sabat minuł, kupichu Marja Madlena, Marja, Jakubowa mać, a Salomeja wonjate žałby, zo bychu Jezusa žałbować šli. Jara zahe rano na prěnim dnju po soboće přińdźechu k rowu, hdyž bě słónčko zeschadźało. Powědachu mjez sobu: Štó nam wotwali kamjeń wot rownych durji? Pohladnywši pak wuhladachu, zo je kamjeń wotwaleny. Bě mjenujcy jara wulki. Zastupichu do rowa a wuhladachu naprawo młodźenca sedźo, kiž bě z běłymi drastami woblečeny, a napłušichu so. Wón pak jim rjekny: Njebojće so. Pytaće Jezusa Nazaretskoho, kotrehož su skřižowali. Wón je stanył, njeje tu. Tu je městno, hdźež běchu jeho połožili. Ale dźiće a prajće jeho wučomnikam a Pětrej, zo dźe wón prjedy was do Galileje, tam jeho wohladaće, kaž je wam rjekł. Ewangelij našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratřa, sotry we Knjezu, lubi wosadni, lubi hosćo, lubi při livestreamje, lubi křižerjo. W jednej němskej nowinje z lěta 1894 wopisuje awtor, kak móžeš dožiwić křižerski procesion do klóštra. Bohužel njewěm, wo kotru nowinu so jedna. Zdźeržana je jenož jenička strona. Štož so pisa, je přewšo zajimawe. Hač so druhdźe podobneho zdźěli, njewěm. Nowina pisa, zo jutre so procesion do klóštra takle poda. Burja z jich dorosćenymi synami, swjedźensce zdrasćeni, hromadźa so na pyšenych konjach w Chrósćicach. Hdyž je wšo zrjadowane, kroča jako prěni ministranća z chorhojemi, na to duchowni, potom mužojo, cylinder a knihu w ruce, skónčnje holcy a žony w rjanej narodnej drasće. Přizamknu so křižerjo. Na dwór klóštra došedši podaja so pěški do cyrkwje, swjeća tam nyšpor. Křižerjo pak wobjěchaja trójce, wótře haleluja spěwajo, zeleny rondel klóšterskeho dwora. Haleluja rěka přełožene chwalće Knjeza. Swoju poprawnu domiznu ma tele wołanje w starožidowskej Božej słužbje. My, křesćenjo, přiwołamy tele słowo Chrystusej, našemu Knjezej, dobyćerjej nad hrěchom a smjerću. Tohodla ma haleluja wosebje w jutrownym času swoje městno na kemšach kaž dźens před ewangelijom. Poselstwo wo zmortwychstanjenju je w našim času tak aktualne kaž 1894. A kaž tehdy, hdyž je Jezus wukročo z rowa swojim wučomnikam so pokazał. My wšitcy, křižerjo a wosadni, wšón křesćanski lud, zwuraznjamy našu radosć jasnje a zdobom zwólniwje. Wuznawamy, zo k njemu stejimy, ke Chrystusej. To je křižerstwo. Wuznaće wěry. My nadźijamy so wumóženja. Teksty jutrowneje nocy, kotrež smy słyšeli, su to jasnje znowa wuprajili. Słyšo dawne sady, wołamy sej do wědomja, zo je Bóh přeco hižo stał k swojim. Wón je sej wuzwolił swój lud, njeje jón wopušćił, ale wuwjedł z njewolnistwa. Kaž Israelića w starym času, tak tež my dźensa nazhonjamy, naše pućowanje přez swět nima jeno swětłe dny. Eksistuja tež mnohe ćmowe strony. Ewangelij rozprawja wo někotrymžkuli pozitiwnym nazhonjenju. Prěni swědkojo zrowastanjenja, to smy runje słyšeli, su žony. Stróžichu so. Jim so praji, što pytaće žiweho mjez mortwymi, tak čitamy pola Lukaša. Japoštoljo zhonja wo wšěm, najprjedy pak jónu njewěrja. Maja wšo za hłupe powědanje. Nas wuči to, wšo trjeba swój čas. Tež wěra trjeba čas. Wona ma so sposrědkować a wuknyć. Swjaty Pawoł, kotrehož jara česćujemy, je tohorunja nazhonił, jako na Areopagu wěru wo zrowastanjenym wozjewješe, zo trjebaja připosłucharjo čas. Powěsć dyrbi so najprjedy zakótwić we wutrobach. Wěrno je, zrowastanjenje z mortwych móžeš jenož sćežka zrozumić. Swjate pismo praji nam, zrowastanjenje je fakt. Kak je so to dokładnje stało, wone njepraji. Tehdy kaž dźensa je mnoho špekulacijow. Tak zo so samo rjeknje, snano su jeho ćěło pokradnyli. Z nazhonjenja wěmy, wěra trjeba wuznaće. To bě tehdy tak, to je dźensa tak. Prěni swědkojo rěčachu a dachu swědčenje, dokelž njemóžachu mjelčeć wo tym, štož běchu słyšeli a widźeli. K jutram witamy do našich wosadow mnohich turistow. Štož turistow wabi, je wašnje, zwonkownosć. My wobhladujemy naš nałožk jako aktiwnje nałoženu swěru našim korjenjam, narodej. A předewšěm su jutry za nas aktiwne wuznaće našeje wěry do Jezusa Chrystusa. Haj, zwonkownosće hraja runje pola křižerja nimo měry wusahowacu rólu, toho smy sej wědomi. Wšako runje přez to mnohich narěčimy. My njepěstujemy jenož nałožk, ale budźimy runje z tym, zo kładźemy wažnosć na wšitko we sebi a we swojich, kaž w přihladowarjach, prašenje za přičinu našeho wuznaća, za wěru do Chrystusa. Štóž je tute dny zaso wužił a je šoł puć pokuty, je ducy ze spowědneho stoła za sebje zawěsće znowa pytnył: To čini mje wjesołeho, zo přišły sam cyle k njemu, ke Chrystusej. My wěrimy do zrowastanjeneho. Zrowastanjeć rěka so radikalnje přeměnić dać, klinčeć dać swojemu wuznaću. K tomu słuša tež dostojnosć kóždeho čłowjeka widźomnje přiwzać, spěchować. To rěka tež socialnym nuzam wotpomhać, znajmjeńša wo to so prócować. Dźens wuprošmy sej wot Boha, zo swojich na swěće znowa a znowa sylni a tak woprawdźite jutry zmóžni we wutrobje kóždeho z nas, we wutrobach tych, kotřiž přichadaja sem, zo bychu widźeli, dožiwili a byli zahorići wo našej wěrje, sami wěru za sebje přiwzali. A hdyž křižerjo so modla a spěwajo so na puć daja, tak tež my wšitcy druzy runja jim wuznajmy a wozjewimy radostne poselstwo. Čehodla nic z nyšporom, čehodla nic ze skutkom lubosće? Dźakowni prajimy: Chrystus je z mortwych stanył, haj, zawěrno, wón je z mortwych stanył. Haleluja. Nětko zaspěwamy jedyn jutrowny kěrluš, hišće sedźo, jako wuraz našeje radosće. Lubowani, prošmy wo miłosć Boha, wšehomócneho Wótca, za wšitkich, kotřiž so z wody a Ducha Swjateho znowa narodźa, zo by jich ke Chrystusowym wuzwolenym přiličił. Knježe, smil so nad nami. Chrysće, smil so nad nami. Knježe, smil so nad nami. Swjata Marija, Maći Boža, proš za nas. Swjaty Michale, proš za nas. Wšitcy swjeći jandźeljo, prošće za nas. Swjaty Jozefje, proš za nas. Swjataj apoštołaj Pětrje a Pawole, proštaj za nas. Swjataj apoštołaj Simanje a Juda Tadejo, proštaj za nas. Swjaty Andrijo, proš za nas. Swjaty Jano, proš za nas. Swjata Marja Madlena, proš za nas. Swjaty Šćěpanje, swjaty Ignacijo z Antiochije, swjaty Wawrjenco, swjatej Perpetua a Felicita, proštej za nas. Swjata Hańža, swjaty Bosćano, swjaty Rjehorje, swjaty Hawštynje, swjaty Měrćinje, swjaty Benedikto, swjaty Francisko, swjaty Dominiko, swjaty Franco Xaviero, swjata Katarina ze Sieny, swjata Teresa z Avila, swjaty Beno, zbóžny kapłano Alojzo, swjaty bamžo Jano Pawole, wšitcy swjeći Boži, Knježe, wumóž nas. Jezuso, budź nam smilny. Knježe, wumóž nas. Wote wšeho złeho, Knježe, wumóž nas. Wot wšeho hrěcha. Knježe, wumóž nas. Wot wěčneho zatamanja. Knježe, wumóž nas. Přez swoje sčłowječenje swjate žiwjenje. Knježe, wumóž nas. Přez swoju smjerć a swoje zmartwychwstanjenje. Knježe, wumóž nas. Přez pósłanje Ducha Swjateho. Prosymy će, wusłyš nas. My chudźi hrěšnicy, prosymy će, wusłyš nas. Poswěć miłosćiwje tule wodu za křćeńcow swojich dźěći. Prosymy će, wusłyš nas. Jezuso, Syno žiweho Boha, Chrysće, wusłyš nas. Chrysće, słyš nas. Chrysće, wusłyš nas. Jutry su swjedźeń našeho wumóženja. Tohodla křćije cyrkej najradšo jutry. Modlimy so za wšěch wuzwolenych, kotřiž so tute jutry narodźa z wody a Ducha Swjateho. Dopomń so tež na swoju křćeńcu. Prošmy Boha, zo by žohnował tule wodu, z kotrejž budźemy spominajo na swoju křćeńcu wokrjepjeni. Bóh njech wobnowi w nas swoju miłosć, zo bychmy jemu swěrni wostali. Knježe Božo, wostań z nami, hdyž tutej nocy stražujemy, swědčo wopomnjenje Twojeho wulkeho skutka a dopominajo so na wšo, štož smy wot Tebje dóstali. Ty sy nas po swojim wobrazu stworił a ani, hdyž smy zhrěšili, nas njejsy wopušćił, ale sy nam Wumóžnika pósłał a dawaš nam žiwjenje z wody a Ducha Swjateho. Požohnuj tule wodu, kotraž je znamjo Twojeje miłosće. Požohnuj wodu, kotraž dawa zemi płódnosć, kotraž čisći a wokřewja. Požohnuj wodu, z kotrejž sy so nad swojim ludom smilił. Z njej sy jón z wotročstwa wumóžił, z njej sy jón w pusćinje napojał. Požohnuj wodu, wo kotrejž je profet prajił, zo budźe znamjo noweho sluba, a kotruž je poswjećił Chrystus, zestupiwši do Jordana. Njech nas tale woda dopomina na našu křćeńcu, žórło našeje radosće. Zdźerž nam tule radosć a daj, zo bychmy w njej byli zjednoćeni ze wšitkimi, kotřiž buchu křćeńcy znowa narodźeni. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Nětko stupju na stronu, tam poswjeću wodu ćišće, kotraž je přihotowana za domjacnosće. Lubowani bratřa a sotry, wšitcy mamy podźěl na jutrownym potajnstwje, přetož přez křćeńcu buchmy z Chrystusom pohrjebani, zo bychmy z nim k nowemu žiwjenju stanyli. Po 40 dnjach póstneho časa, w kotrychž smy so na jutry přihotowali, wobnowmy swój křćeński slub. Wotrěkujmy so złeho a slubmy Bohu, zo budźemy jemu słužić w swjatej katolskej cyrkwi. K tomu stanjemy. Prašam so was, wotrěkujće so złeho, zo byšće we swobodźe dźěći Božich móhli žiwi być? Wotrěkuju so. Wotrěkujće so zawjedźenjow do hrěcha, zo njeby zło nad wami knježiło. Wotrěkujće so satana, kiž je na wšěm hrěše wina. Wěriće do Boha, Wótca Wšehomócneho, Stworićela njebjes a zemje. Wěriće do Jezusa Chrystusa, jeho jeničkeho Syna, našeho Knjeza, kiž je narodźeny z Marije Knježny, ćerpjeł a pohrjebany, z mortwych stanył a sedźi k prawicy Wótca. Wěriće do Ducha Swjateho, swjateje katolskeje cyrkwje, zhromadźenstwa swjatych, wodawanja hrěchow, zrowastajena mortwych a wěčneho žiwjenja. Wšehomócny Bóh, Wótc našeho Knjeza Jezusa Chrystusa, je nas z hrěcha wuswobodźił a nas znowa narodźił z wody a Ducha Swjateho. Njech nas zdźerži w swojej miłosći w Chrystusu Jezusu, našim Knjezu, a nas dowjedźe do wěčneho žiwjenja. Vidi aquam. Z wutrobnej radosću přichadźamy k tebi, naš Božo, dowěrjamy so ći, słyš naše wołanje. Chrysće Knježe, ty sy kaž do zemje zapołožene zorno dobry plód přinjesł. Daj, zo bychmy, hrěchi wotrěwši, z tobu žiwi byli. Chrysće Knježe, w swjatej křćeńcy smy z tobu pohrjebjani. Daj, zo bychmy z tobu do noweho žiwjenja přešli. Chrysće Knježe, Jehnjo Bože, kotrež bu za nas zmorjene, wotmołw ze swoju kreju winu wšeho swěta. Chrysće Knježe, ty mysliš tež na tych, kotřiž njewědźa wo twojim dobyću. Zahor wšitkich ludźi z jutrownym poselstwom. Chrysće Knježe, na křižu sy samo złóstnikej raj slubił. Daj našim njebohim podźěl na swojim jutrownym žiwjenju. Z dowěru přichadźamy k tebi. Radostnje přijimamy twoje słowo. Dźakujemy so ći, zo nas nawodźuješ, kiž sy žiwy a kraluješ na wěki wěkow. Módlmy so. Knježe Božo, přijmi modlitwy a dary swojeho ludu. Daj, zo by nam podźěl na jutrownej hosćinje był zawdawk wěčneho žiwjenja. Přez Chrystusa, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe je hódne a sprawne, zdobne a spomožne, zo Tebje, Knježe, kóždy čas, wosebje pak tutej nocy wyskajo sławimy, hdyž bu zwoprawowany naše jutrowne jehnjo Jezus Chrystus. Wón dźe je prawe jehnjo, kotrež je zebrało hrěchi swěta. Ze swojej smjerću je našu smjerć zničił a z mortwych stanywši je nam žiwjenje wobnowił. Tohodla wyska wšón swět jutrownej radosći, ale tež njebjeske sylnosće a jandźelske mocy Tebi pěseń chwały spěwaja, wospjetujo bjez kónca. Swjaty, swjaty, swjaty je Knjez Woprawdźe swjaty sy, Knježe, a z prawom će chwali wša twoja stwórba, přetož přez swojeho Syna, našeho Knjeza Jezusa Chrystusa, z mócnym skutkowanjom Ducha Swjateho wožiwješ a swjećiš ty wšón swět a hromadźiš sej njepřestajnje swój lud, zo by so twojemu mjenu čisty wopor woprował wot słónca schadźenja hač do jeho chowanja. Tohodla přichadźamy před twoje wobličo, swjećo zjednoćeni z cyłej cyrkwju wulce swjatu nóc zmortwychstanjenja našeho Knjeza Jezusa Chrystusa. Přez njeho, kiž je k twojej prawicy powyšeny, će, Knježe, prosymy: Poswjeć tutej našej daraj přez swojeho Ducha, zo byštej byłoj ćěło a krej twojeho Syna, našeho Knjeza Jezusa Chrystusa, kiž je nam poručił tute potajnstwa swjećić. Nocy, w kotrejž bu smjerći wudaty, wza wón chlěb, dźakowaše so ći, žohnowaše jón, łamaše a poda jón swojim wučobnikam, prajo: Wzmiće a jěsće wšitcy wot toho, to je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Tak tež wza wón po jědźi keluch, dźakowaše so, žohnowaše a poda jón swojim wučobnikam, prajo: Wzmiće a pijće wšitcy z njeho, to je keluch noweho a wěčneho zakonja, moja krej, kotraž budźe za was a za mnohich přelata k wodawanju hrěchow. Čińće to na mnje spominajo. je potajnstwo wěry. Spominajo tuž, Knježe, na Twojeho Syna, wozjewjamy jeho wozbožliwe ćerpjenje, jeho hordozne zrowastanjenje a donjebjespjeće a čakamy, doniž njepřińdźe. Dźakowni wopor tutón žiwy a swjaty wopor, prosymy Će, zhladuj na dar swojeje cyrkwje, přijmi woprowane jehnjo, přez kotrež chceš Ty być wujednany. Žiw nas z ćěłom a kreju swojeho Syna, zo bychmy z Duchom Swjatym napjelnjeni byli jedne ćěło a jedyn duch w Chrystusu. Wón njech z nas čini Tebi wěčny dar, zo bychmy snubje so docpěli z Twojimi wuzwolenymi, ze zbóžnej knježnu Boharodźićelku Mariju, z Twojimi swjatymi japoštołami a zbóžnymi martrarjemi a ze wšěmi swjatymi, na kotrychž zastupnu próstwu před Tobu so přeco nadźijamy. Tutón woporny dar našeho wujednanja, prosymy Će, Knježe, njech teje pokojej a spomoženju wšeho swěta. Skrućuj swoju cyrkej na jeje putnikowanju na zemi we wěrje a lubosći. Skrućuj swojeho słužownika, našeho bamža Franciskusa, našeho biskopa Heinricha a zhromadnosć biskopow ze wšěmi duchownymi a ze swojim wumóženym ludom. Wusłyš, miły Wótče, molitwu tuteje swojeje wosady, kotruž sy tule zhromadźił. Zjednoć ze sobu wšitke swoje po zemi rozbrojene dźěći. Spomni tež na našich zemrětych bratrow a sotry a na wšitkich, kotřiž su Tebi so spodobajo, z tuteje časnosće wotešli. Přijmi jich do swojeho kralestwa, tam budźemy z nimi tež my, toho so nadźijamy, zo bychmy z nimi Twoju krasnosć wužiwali. Wo to Će prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza, přez kotrehož Ty swětej wšitke dobra dawaš. Přez njeho, z nim a w nim dawa so Ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednosći Ducha Swjateho wša chwała, česć a hordoznosć wěki na wěki. Njerěkamy jeno dźěći Bože, my to smy, tuž směmy połni dowěry spěwać. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeńć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam, a njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Wumóž nas, Knježe, wote wšeho złeho a daj mile pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jezusa Chrystusa. Jutry je Jezus swojich wučomnikow z postrowom pokoja zwjeselił. Tuž prosymy, Knježe Jezuso, dobyćerjo nad hrěchom a smjerću, njehladaj na naše hrěchi, ale na wěru swojeje cyrkwje, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Strowće so z postrowom pokoja. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Módlmy so. Knježe Božo, ty sy nas posylnił z jutrownymi sakramentami, napjelń nas ze swojim Duchom a zjednoć nas w swojej lubosći. Wo to prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Lubi bratřa, sotry we Knjezu, lubi wosadni, lubi křižerjo, nětk je přišoł tón wokomik, na kotrymž chcemy křižerjam tón nadawk dać, wozjewjeć radostne poselstwo, njesć je z našeje wosady do cyłeho swěta, kaž na tutej Božej mši je z wašnjom, najprjedy pak z tym, zo so požohnuja wěnčki jubilarow a nowačkow. Wšehomócny a miłosćiwy Božo, zakład kóždeho wěnčka je kruh. Kruh nima ni spočatka ani kónca, z tym je wón pokazka na tebje, kiž sy bjezkónčny. Prosymy će, žohnuj tute wěnčki, slěborne a zelene. Zdobom žohnuj nošerjow tutych wěnčkow, zo bychu rady a z wutroby wo tebi, našim Bohu, swědčenje dawali jako křižerjo, wozjewjerjo radostneho poselstwa, jutry na konju a tež hewak w wšědnym žiwjenju. Wo to će prosymy, kiž sy žiwy a kraluješ Bóh wěki na wěki. Prošu slěbornych jubilarow, zo bychu přišli před wołtar. Dominik Bulank z Prawoćic, Bosći Bulank ze Sulšec, Guido Buder z Noweje Wjeski, Francisco Wjenk z Noweje Wjeski, Marko Robl z Pančic-Kukowa, Daniel Popjela z Bóšic. Prošu, přińdźće hač horje před wołtar. Kaž sym žohnował waše wěnčki, tak chcu žohnować tež was, zo byšće byli swěrni wozjewjerjo radostneho poselstwa. K tomu požohnuj was wšehomócny a miłosćiwy Bóh, kiž je smjerć přewinył. Bóh Wótc, Bóh Syn a Bóh Duch Swjaty. Prošu, zo by nawoda procesiona mi sobu pomhał, wěnčki dawać a přityknyć. Wam daj Bóh zbožo, budź žohnowany na puć. Zapłać Bóh za wašu swěru. Dale prošu tež našich nowačkow, jim přejemy, zo by so jim tute wašnje křižerske derje do wutroby zašćěpiło. Paul Schreier z Chrósćic, Matejo Gruber z Worklec, Milan Schmidt z Worklec, Franc Josef Schuster z Worklec, Dominik Heina z Worklec, Jan Schmidt z Worklec, Bruno Müller z Noweje Wjeski, Gabriel Šiman ze Smječkec, Robin Kruša ze Smječkec, Milan Čornak z Dobrošic, Jan Herman z Pančic-Kukowa, Beno Mikławšk z Wusća, Andrej Schneider z Berlina. Lubi křižerjo, nowačkojo, wam w mjenje wosady daj Bóh zbožo, Bože žohnowanje na puć, zo by to, štož lětsa prěni raz směće činić, was tež přewodźało w přichodźe we wašim žiwjenju, zo byšće wozjewili Chrystusa, našeho Knjeza. Kaž sym waše wěnčki žohnował, tak žohnuju nětko tež was. Požohnuj was wšehomócny a miłosćiwy Bóh, kiž je smjerć přewinył. Bóh Wótc, Bóh Syn a Bóh Duch Swjaty. Amen. Bruno? Robin, Jule? Gabriel Winčk. Mateo. Du bist Franz Josef. Daj Bóh Božo, Bože žohnowanje přeju wam přiwšěm, štož wšitcy dožiwiće, zo so zanuri do wašeje wutroby a zo wozjewiće Chrystusa, kiž je z mortwych stanył. Amen. Do ławki běžće. Po tym, zo smy slěbornych jubilarow požohnował, zo sym požohnował nowačkow, přijimujemy nětko kónčne požohnowanje. Tutej nocy, kotruž rozswětla zmortwychstanjenje našeho Knjeza Jezusa Chrystusa, požohnuj was miłosćiwy Bóh a zachowaj was přede wšěm hrěchom. W Chrystusu mamy podźěl na wěčnym žiwjenju. Přez njeho njech was Bóh dowjedźe do wěčneje krasnosće. Naš Knjez a Zbóžnik je nas přez swoje ćerpjenje dowjedł do jutrowneje radosće. Wón njech nas přewodźa wšě dny našeho žiwjenja do jutrowneje radosće, kotraž so nihdy njeskónči. To spožč wam wšehomócny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Nětko so nastupi lětuši prěni jutrowny procesion. Póńdźemy wozjewjeć na krjechow našim zemrětym: Chrystus je z mortwych stanył. Marija je Hospodarje. Aleluja. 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 Modlmy so za našich zemrětych. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swěć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Přetož Twoje je kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Strowa sy, Marija, hnady połna, Knjez je z tobu, žohnowana sy, žohnowana sy mjez žónskimi a žohnowany je Jězus, twój syn. Swjata Marija, Maći Boža, proš ty za nas hrěšnikow, nětk a w hodźinje našeje smjerće. Amen, Marija, amen. Dźiće w pokoju, haleluja, haleluja. Wam wšitkim z wutroby zapłać Bóh za modlitwu, za tu zhromadnosć, kotruž smy hajili, za naše wuznaće, za to, zo přisłušamy k njemu, našemu Knjezej Jězusej Chrystusej. Přeju wam wšitkim žohnowane a radostne jutry. Chwaleny Jězus Chrystus.